車は特急しおさい14号東京行きです。次は錦糸町に停まります。地下鉄半蔵門線はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようご支度ください。錦糸町の次は終点東京です。We will soon make a brief stop at Kinshicho. Passengers changing to the Sobu Line local service, Choromizu, and the Hanzomon subway line, please transfer at this station. The stop after Kinshicho will be the Tokyo Terminal.